Mahte laika daw kaba 9 kaji 35 kaw na daw kaba 10 kaji 1, ji 5 e hte e 6 kaw na 8 du hkra, Yesu gaw grup yin mare kahtawng shagu de kawan hkawm nna, tara jawng ni hta sharin shaga ai. Sumsing lamu mungdan a kabu gara ai shiga hpe hkaw dan let, ana ahkya hte machyi makaw amyu myu hpe shamai shatsai ya wu ai. Dai shawa masha ni hpe shi mu wu yang, shi shanhte hpe matsan dum wu ai. Kaning rai nme law, shanhte gaw ru tsang hkrum ai hte kau da hkrum ai sagu hpung hte bung nga ma ai. Dai rai nna, shi a sape ni hpe shi gaw n mut shang na shara law law nga ma ai. Amu galaw ai masha mahtang n law ma ai. Dai majaw, dai Madu gaw shi a nmut hta amu galaw na masha ni hpe shangun dat ya na matu hpyi mu, ngu wu ai. Shaloi, shi a sape 12 hte hpe shaga la nna, n san n seng ai nat ni hpe shaden kau lu na hte, machyi makaw ana ahkya amyu myu hpe shamai shatsai ya lu na hkang, shi shanhte hpe jaw wu ai. Dai 12 hte hpe shangun dat wu ai. Israel amyu hta na dam mat ai sagu ni hpang de sa mu. Nanhte pru sa wa yang, sumsing mungdan ni htep magang wa sai, ngu nna hkaw tsun mu. Machyi makaw hkrum ai ni hpe shamai ya mu. Si mat sai ni hpe jahkrung sharawt ya mu. Manggang kap ai ni hpe jasan jaseng ya mu. Nat ni hpe shaden kau mu. Manu jahpu n jaw ai sha nanhte lu la manit dai hte maren, manu jahpu n hpyi ai sha gam jaw mu. N mut shang na shara law law nga ai, amu galaw ai ni mahtang n law nga ma ai. Ndai Yesu a ga gaw dai ni anhte a na hta, moi na hta grau nna nsen kaba ai hte ngoi nga ai. Kaja wa nga yang, anhte a grup yin hpe yu dat ai shaloi, Yesu hpe n chye shi ai ni grai naw law nga ai hpe, yawn hpa hte tengman ai lam hpe mu lu ga ai re. Karai Kasang a matu anhte galaw ai magam bungli gaw, Hkristu a hkumhkrang extraordinary minister hku nna, tara hkaw sara, sara num, lector, commentator, acolyte hku nna hte kaga nawku hpung magam bungli ni hta shang lawm ai ni hku nna, nawku hpung kata magam gun ai hta lai nga ai. Anhte a nawku hpung hta shang lawm ai lam hta aten grau bang ra ai, kawsi hpang ra nga ai ni, hkumhkrang myit masin machyi makaw hkrum nga ai ni hpang de pru hkawm sa ra ai. Anhte a shinggyim uhpung uhpawng kata na matsan mayan ni hpang de Yesu hpe shapraw dan ra ai. Hpa majaw nga yang, shanhte mung Yesu hpe ra nga ma ai. Shanhte hpe lam madun ya na matu Yesu hpe ra nga ma ai. Anhte kashin kamun baptisma hkam la ai marang e, yum ya nawku hpung masha ni rai tim, Yesu a lam sakse hkam hkaw tsun na matu shaga la hkrum ga ai. Galu kaba wa ai makam masham gaw garan kachyan ai makam masham rai nga ai. Du sa ladaw aten kaw nna matsan mayan ni hpang de karum shingtau let, Yesu a shangun ma sape ni hku nna jai lang na ahkang jaw ga. Rai tim, tinang a ngasat ngasa hte arawn alai ni hku nna mung, Yesu hpe sakse hkam mai nga ai. Masha nkau mi gaw Yesu a up hkang ai lam hpe n re ai sha, shanhte a up hkang ai lam hpe shadik shatup ma ai. Tinang a up hkang ai lam hpe madung tawn nna, Hkristu a hpang hkan nang ma ai. Shing rai shagrit shanem ai hte sakse hkam na malai, gumrawng gumtawng ai hpe lata la ma ai. Masha ni hpe tinang hpang maga de kayin la na hte dang la na malai, shanhte mahtang tinang a makam masham kaw na tsan mat wa ai ni tai wa ma ai. Kaja ai sape gaw lungrawk zawn ngang kang ai makam masham nga ai, tinang hkum hpe sha tam ai, gumrawng gumtawng ai ni n re. Dai gaw grau nna shagrit shanem ai hte, Karai Kasang a grau kaba ai hpung shingkang a matu, shi a sasana magam hpe atsin sha galaw na matu myit dik nga ma ai.